Bazar UMKM Bang Kalsel nang menjual aneka produk camilan, minuman, makanan, handicraft, hingga pakaian, serta stand Bang Kalsel Information Center nang dapat memudahkan masyarakat untuk mencari informasi terkait berbagai produk dari Bank Kalsel nang diselenggarakan mulai tanggal 9 sampai 13 November 2022 di halaman eks kantor Gubernur Kalimantan Selatan wan Siring 0 kilometer Banjarmasin. Bazar UMKM Bank Kalsel nang menjual aneka produk camilan, minuman, makanan, handicraft, hingga pakaian serta stand Bank Kalsel Information Center nang dapat memudahkan masyarakat untuk mencari informasi terkait berbagai produk dari Bank Kalsel nang diselenggarakan mulai tanggal 9 hingga 13 November 2022 di halaman eks kantor Gubernur Kalimantan Selatan wan Siring 0 kilometer Banjarmasin di Jalan Sudirman, Banjarmasin Tengah secara resmi dibuka kamarian Rabu 9 November 2022. Dua, satu. Dengan ini Bazar UMKM Bank Kalsel 2022 resmi dibuka. Beri tepuk tangan yang paling meriah. Sejumlah stand UMKM di bazar ini sudah mulai menggunakan QRIS untuk memudahkan pelayanan pembelian kepada pengunjung dengan sistem non-tunai. Ya, berapa harganya? 270, Pak. 200? 70. Saya konfirmasi dulu, bentar. Buka. Oh, iya. Soalnya Iya, itu udah sudah, masuk. Sudah. Masuk, langsung pembayaran transaksi. Direktur Utama Bank Kalsel Hana Wijaya, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela mengunjungi stand UMKM memadahkan bila bazar ini salah satu komitmen Bank Kalsel untuk bisa mendorong UMKM di Banua agar bangkit wan usahanya naik kelas, sehingga bubuhan UMKM dapat semakin profesional dalam mengembangkan usahanya, salah satunya yaitu dengan menggelar kegiatan coaching klinik pengelolaan keuangan usaha. Terus 2023, kalau ini udah sukses pada ASN, kita mau masuk ke pasar UMKM. UMKM itu kan kadang-kadang ada kebutuhan untuk masukin anak sekolah, kebutuhan juga untuk yang lain-lain yang berkaitan dengan consumer, maka nanti dia juga akan menikmati ready cash. Sama seperti UMKM punya kartu kredit. Nah, Bank Kalsel juga akan ciptakan khusus pada UMKM nasabah Bank Kalsel, dia mendapatkan tambahan fasilitas ready cash yang bisa digunakan untuk kepentingan-kepentingan yang, apa namanya, yang urgent gitu. Daripada dia masuk ke kartu kredit, bunganya mahal, mendingan menggunakan ready cash yang bunganya lebih murah daripada kartu kredit. Itu journey yang akan kami siapkan dengan adanya event UMKM ini. Mungkin Mudah-mudahan bulan Februari kita mau bikin lagi shareholder meeting lagi. Di situ juga akan kami hadirkan lagi UMKM lagi untuk mempertegas komitmen kami untuk pengembangan UMKM ke depan. Hana Wijaya berterima kasih pada Bank Indonesia wan Otoritas Jasa Keuangan sehingga layanan QRIS nang cukup lawas dinantikan sudah dapat digunakan melalui aplikasi Axel Bank Kalsel. Hana Wijaya menargetkan di tahap awal akan ada sebanyak 79.000 pemilik Axel dapat memanfaatkan QRIS Bank Kalsel untuk bertransaksi non-tunai, sehingga akan lebih banyak lagi tenan nang didorong untuk melayani penjualan dengan menggunakan QRIS Bank Kalsel. Kita berharap 79.000 yang pemegang Axel hari ini itu dia sudah bisa menikmati. Gitu. Angka statistik nanti akan kita lihat dari itu. Karena Kalau sebelumnya transaksi Bank Kalsel itu masih sangat kecil, Pan. Karena kami kerjasama dengan Jalin kan, jadi harus dua kali settlementnya juga. Jadi gini, dengan QRIS ini juga bukan cuma nasabah penabung saja yang mendapatkan kemudahan, tapi kita mau merebut pasar UMKM ini menggunakan QRIS-nya Bank Kalsel. Kemarin kan masih menggunakan QRIS-nya Jalin. Nah, sekarang kita mau rubah menjadi QRIS-nya Bank Kalsel. Dengan begitu gimana caranya? Kita akan berikan program-program diskon, jadi dia nggak kita bebankan MDR namanya, margin discount rate yang biasa suka dibebankan oleh bank-bank lain. Kita nggak mau, free buat nasabah Bank Kalsel. Asalkan mereka buka tabungan di Bank Kalsel, taruh QRIS-nya Bank Kalsel, maka mereka dapat free. Dalam kegiatan bazar ini, selain menyediakan stand UMKM, bubuhan pengunjung disajikan pula berbagai hiburan, mulai dari band performance, stand up comedy, panting show, opera komedi Banjar, hingga penampilan artis nasional Adnes Kameleng.